Jeganya muno ni guikara ugicenjagia chalo ndue kuria agithii ni guikara ugicenjagia ni tondu wa mundu ni guikara ugicenjagia ni tondu wa mundu ugwitwo Mbugua. Right, Mr. Mbugua. Yes. Sasa wewe unielezee ulizaliwa wapi? Mimi nilizaliwa Kisumu. Kisumu. Yeah. Kwa dad. Mahali kunaitwa namna gani? Ahero. Panaitwaje? Ahero. Ahero. Yeah. Na wazazi wako hebu nielezee majina yao. Okay, my dad anaitwa William Side Okwach. And William Side Side. Yeah, Side. Okwach. Yeah. My mom anaitwa Virginia Nyambura Side. Nyambura Virginia Side. Virginia Nyambura Side. Yeah. Nyinyi mzaliwa mkiwa watu wangapi? Kwetu. Kwetu tuko 4. As for now tuko 4. Mkoa ine haya. Yeah. Wa kwanza ni maisizi mwenye tulipoteleana na yeye. Wa pili ni mimi. Watatu wananipata anaitwa Esther Akinyi. Yeah. Alafu wa mwisho last born anaitwa James Otieno. Yeah. Alright. Mama anaishi wapi? Kule Ahero. Yeah, mama kwa Ahero. Haya, baba yako? My dad alikufa 2009. Yeah. Haya. Na baba yako alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya kazi ya forest, alikuwa polisi. Kazi ya Kenya Forest. Okay, kwa hivyo alikuwa polisi wa forest, Yeah. Na unaweza kumbuka zile station kadhaa amefanyia? Okay, naweza kumbuka kama Buruburu. Ambapo hapo nikiwa mdogo kiasi hapo. Alipotoka Buruburu tukaenda place ya ndo Malagat. Buruburu ama Mbulbul? Mbulbul kitu kama hiyo sasa. Yeah. Kwa maana Buruburu kwa kuna msitu yeah. Alafu wakaenda place inaitwa Malagat. Alafu tukatoka hapo tukaenda Londiani. Londiani district. Tukatoka Londiani hapo hivyo ndio alipass out. Yeah, Londiani. After Londiani tukaenda Kisumu. Au sasa ndio tukamzika. Yeah. Ile pass away ama pass out. Kufa yani. Yote tu ni the same. Yeah. Hivyo. Usijali. We mwega? Nekwega. Yeah. Okay. Sasa mimi ukitaka kunisalimia na Kijaluo unanisalimiaje? Naweza kusalimia na njia mingi, naweza kuambia Irio nade. Ama Idinade. Ama Idinade. Idinade mabel. Idinade adi mabel. Adi mabel. Ama nikwambia Opakruth. Hiyo sasa nakusalimia njaki. Opakruth, yes. Yeah, hiyo nakwambia Bwana asifiwe. Yeah. Hiyo naelewa. Yeah. Na kusema ogegne morobora ni kusema nini? Hebu niambie na Kiswahili. Sasa sisi tulikuwa tunatafsiri sasa kwa Kikuyu ni kama ati ogionagi manene morobora. Anyway, ilikuwa ni kama kusema hakuna maneno mengine. Ongewe chemoko. Na kwa nini Wakikuyu walikuwa wanasema ngima? Ogegne. Anyway. Haya, kwa hivyo tuko na ndugu yetu hapa Mbugua ametoka kule Ahero na Mbugua ako hapa. Mbugua ni nani kwenu, yani kwa hao ambao umetaja? Nani ambaye hayuko kwa hiyo familia hujamuona? Mwenye katika hao watoto wote umetaja, ni nani haujawahi ona? Mwenye yuko hapo ni hiyo my big sister. Anaitwa nani? Anaitwa Lucy Waithera. Waithera. Yeah. Waithera unaweza mkumbuka ulikuwa umeona ukiwa na miaka mingapi? Okay, nilimuona nikiwa mdogo. Umri wa miaka mingapi? Umri wa kama tuseme miaka 5 hivi. Miaka 5 hivi. Yeah. Okay. Ndio nilimuona because nilikuwa mdogo sana. Ulikuwa mdogo sana. So kenye naweza fanya nimkumbuke ni kwamba alikuwa anapenda kucheza na mimi. Yeah, tulikuwa tunapenda kukaa tu na yeye hivyo but sometimes alikuwa anakuja kututembelea, sometimes angekuwa na sisi. Alikuwa anaenda kwa shosh. Yeah, kwa shosh. Sasa tangu siku hiyo hujaimuona? So toka hiyo wakati hadi my dad akapigwa transfer kutoka huko Mburu huko. Sijaimuona tena. Naye mama washaipatana na nani? Na Waithera? Mama hajaipatana naye kabisa. Mama ukwambia kuhusu Waithera anasema nini? Hajainiambia, so yeye alinificha kama siri. Kwa hivyo hujawahi jua kuna Waithera? Sasa mimi hata sijai jua kwamba ati yule ni sister yangu. Okay, kwa hivyo ulikuwa unajua kuna Waithera lakini hakuwa anakuambia ni sister yako. Hakuwa ananiambia ni sister yangu. Okay. Yeah. Alright. Uko na namba ya mama?
Namba ya mam niko nayo 07 46 0746 65 18 81. Okay, turudi 0746 65 18 81. All right. Thank you. Sasa wewe ukiwa ule ndugu mkubwa wewe, sasa unatamani kujua sister yako alienda wapi? Ungependa kujua watu wenu, kama kulikuwa na shosho, kulikuwa na cousins exactly. Kwa Wakikuyu, si ndio? Yeah, exactly, because hata my church simkumbuki, hata si hizi nini sura yake. Sasa hiyo maneno imekupeleka namna gani, ama huo unajihisi kivipi? Okay, mimi nilipojua hivyo in fact hata nililia sana. Ulilia sana? Yeah. Na sasa mamu umemwambia kuhusu, umemuuliza? So mam nilimuuliza after kufuatilia kupata kwamba huyo msichana kulingana bila nitaja zile majina, kabidi nifuatilie mam nimpige simu. Sasa mamu anasemaje? Mam nilimpiga simu. Amefichua siri? Amekubali sana, nilimfichua siri, akaniambia uko na dada. Niko na dada, nikae nikijua, na akaniambia the reasons behind. All right. So ulimuelewa? Nilimuelewa mimi. Haya, sasa nataka tu nikupatie nafasi. Yes. Kidogo tu nafasi uweze kuwasiliana na watu wenu. Kuna dada unasema unajua anaitwa Waithera. Yes. Waithera. All right. Chalo. Dada gukuririkania we uratwirorera na we uratuthikiriria guku Kameme FM, Kameme TV. Twina mwanake ugwitwo Mbugua, na Mbugua haha Mbugua ethaga sister yake, na ndoyo kuria sister yake athire. Ona in fact mamu wao ni amuhithire meci itagwo meci ni ndogo. Anyway, ndikwenda gutwashira. Ndrenda riu Mbugua akiuma niwe ndrenda kunengera mbeca ciringi 200,000 nginya Njenga amaka enyita ruthia oria mwathani kaitangituika ciakwa ndakuhe riu utukirikia nake ngunengere ciringi 200,000 wi mundu wa mbere, na turathi tumahete andu 7. Mundu wa mbere ukorwo niwe kiraigana ya kutheini wa M-Pesa paybill number 7575751 account name adikaritwo Kameme, amount ikira ciringi igana ni ndiroka. All right. Oho Dhahabuland Limited hora namba yao ni 0707 177 177. Magutwaroro ri guthio kuona mugunda kuria Sagana 0707 177 177. All right. Ndenda gukuhenda gika oro imwe tu 1 minute. Ukoro weko gudiro kali kuheana mbeca oro riu. Haya. In the meantime, ndenda tuhakani okidoro kimwe mundu gwitwo Njenga. Tuthii mwena uria mundu gwitwo Chalo ni gwitwo coke. Riu ndiroka gukuhebia. Nani? Mbugua. Yes. Nataka tu nikupatie nafasi. Yes. 1 minute. Kama unajua majina ya dada yako. Yes. Na shosho unajua majina ya shosho? Hakuna mtu unajua? Ya upande wa mam sijui. Ningependa uelezee wewe unaitwa Mbugua. Mamako anaitwa Virginia Nyambura. Yeah. Aliolewa na mtu fulani alikuwa anaitwa William Sidi Okwache. Yeah. Na mlitoka mkaenda kule kunaitwaje? Ahero. Yeah. Na mlikuwa na msichana alikuwa anaitwa Waithera. Yeah. Na unamtafuta. Na kama kuna hiyo familia uambie uko hapa kwa Kameme, tazama pale. Yes. Si unajua kujiongelea. Haya, sawa. Okay, mimi naitwa Cyrus, niko hapa na natafuta my sis mkubwa anaitwa Lucy Waithera, ambapo kwangu mimi nitamanio kumuona because ni dadangu na natamani sana hata nikutane na yeye because imekuwa ni so long time. Nikiwa mdogo sijai muona tena, na nilipogundua kwamba niko na sister yangu mkubwa nilifurahia sana na nikatamani nikutane naye. So hata sahi mahali penye yako ajue kwamba ndugu yake ako hapa hivi, kwa niaba pia mama yake nyumbani kule, tunatamani turudiane na tukaweze pia kuendelea kama familia. So mimi ni haya tu, na natamani nikutane na sister yangu. All right. Na ningependa tu nikuelezea kwamba kwa yote, kwa Mungu yote inawezekana. Yeah. Wewe unamwamini Mungu? Namwamini Mungu sana. Ushapata familia ama bado unatafuta? Bado. Wewe ni kijana tu. Unafanya kazi gani kule Mombasa? Nafanya kazi ya telecom ile ya kuzungusha lines. Yeah. Na wewe unaonekana ni kijana mwenye bidii. Yes. Sasa wewe unashughulika kule nyumbani kujua mami yuko aje? Exactly. Yeah. Haya, kwa hivyo ningependa tu mtoke na huyu jamaa anaitwa Njenga. Yes.
kuna mahali itakuweka, nitakuja. Okay. Na usiwe na wasiwasi. Okay, no problem. Sawa sawa. Thank you. All right. Ucio egwitwo mundu egwitwo Bogwa. Na Bogwa niwe ucio thegio njega. No umena Bogwa. Na Bogwa aretha andu ao. Na riu ni ihinda riria ngwiraga ria kahindi meruka. Ya mundu thaici uragurwo ni munyaka oro riu na uguo niguo gugeikaire. Uguo niguo gugeikaire mundu gwitwo Jenga. All right. Uguo niguo gugeikaire. All right. Ndĩra kuririkania he mundu thaici riu uria kurerwo ni yuthi kuomoka. Nĩtiguo mundu gwitwo Jenga. Na riu mundu uria uraomoka thaici niwe uyu riu thaici. Thank you. Aya. Mundu ndirerwo haha ni mundu gwitwo Maina. Na ndirenda riu kuhurira mundu umwe kindu gigwitwo thimu, mundu ugwitwo Daniel, na Daniel oe all right. Mr. Daniel. Hello. Mr. Daniel. We mwega? Mwega muno. Uyu ni man Nyari rakuhurira. We wiku? Ndi mwena wa Eldoret. We mwena wa Eldoret? Ni riu ri. He handu gwigirite igana riaku? Nigutumire guthakite muthako. Riu ri. Uruta wira uriku? Wendagia buciri. Na ndaigua nguku yako ga? No ya buciri? Si haduja. All right. Riu ri. Buciri ni yaku kana ni yau? Sasa ni wira. Ni wira. Wiciragia gwika atia ungiona mbia? Nĩciragia kũiga gakwa. Gabuciri. Kenda gatambia cigana? Thĩna kuma ũigana nĩ ngwĩka kanyũmba ũguo na kĩĩ ũguo nĩ gakũruta na gakũrugama. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ? Nĩ ũndũ wa kũhiũhia ũhoro rĩ, na wĩre ngũkũ ĩyo yambe kũhe gĩtĩo wĩna mbia rĩu. Rĩu tigana rĩu nĩ rĩu 200,000 Kenya shillings thĩinĩ wa thimũ yaku, thĩinĩ wa M-Pesa, and congratulations. Okay. Asante. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu waigua atĩa? Na ni kuga Kameme kĩrathimwo mũno. Aracokia ngatho mũno. Congratulations. Nĩ tukaria nawe next week menye ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na ũngĩenda ũteithio wothe wa kĩmataro, we are there to assist you. Okay. Thank you so much, Mr. Daniel. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Daniel all the way from Eldoret. Ucio niwe mwihotaniri wa ciringi 200 mũndũ wa mbere, na nĩguo kuo nĩ ageni angĩ. Riu uria gukihana ni ati ndirenda tu unyandikire kiugo bill BILL ni undu wa kang'otore gaku utume gwi 40935. Andika kiugo bill utume gwi 40935 ni undu wa ciringi ngiri ngenenge ciringi ngiri 50 cia gwika ko clear to bill to baku kindu kiroreka tu no kwandika kiugo bill BILL onako nduri na kindu. All right. Riu undu uria ungi gwenda gukuririkania ati nduthi twi hakuhi gwika draw cia muthenya uria tukahe Saturday, aria makoga kuciira no mukuheo muthi. Andika ingira thiini wa haulo M-Pesa paybill number 77892, account name andika ritwa Kameme, no account number andika na mbere yaku ya thi muno, the most unique, ucoke wikire kivau bas. He iyo karani aigua wega mundu gwitwo Jenga, yaigua ta yaciarwo ringi. Riu iyo ni kindu gigwitwo buciri, na wenderera gukuririkania we urathikiriria. Riu tutigitie andu angi 6 ikira igana riaku hau ndakwira M-Pesa paybill number 7575751 ndakuhe ndagika 5 aya tukiambiriria nao bas yaya gukorwo we niwe turaikia indo. Thank you. My sister. Yes. We mwega?
Ekwa. Rĩu wendenda ũharũrũkie nyamũ ĩyo. Ũcoke rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ. Ũnjĩre na ũtige gwĩtirania. Guokuhĩrĩrie nyamũ ĩyo. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ. We wĩtagwo wĩtambũrũkie wĩtagwo umĩte kũ ũguo. Njĩtagwo Grace Wanjikũ. Umĩte Kahawa West. Ni my sister Worire. Na your sister Worire. Rĩu we Kahawa West nĩkuo waciarĩirwo. Aca kũu. Nĩguo ndĩrenda rĩu kũrĩa mwaciarĩirwo. Niĩ ndereirwo handũ hetagwo Kĩrigũ Ndagurĩti. Aciari aku no metagwo atĩa? My mom aretagwo Alice Wahu, no nĩ arapacire mweri wa 7. Mweri wa 7. O rĩu hĩndĩ ya corona. Poleni sana. Baba wanyu? Niĩ ndereirwo kwa guka na cũcũ. Okay, ni sawa sawa. We acia angĩ nao? Kana mwaciarĩtwo mũraigana we? Rĩu ithuothe tũrarĩ ciana 7. We nĩwe warĩrĩirwo gwa cũcũ peke yake? Nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ. Acia angĩ nao magĩtigwo kwĩ mami? Na rĩu wĩ kũndũ kũrĩa mami ahikĩte. Agĩciara ũcio my brother ũrapacire mweri wa 7 last year. Na my brother niwe wacoketwo nĩ nyina wa mũirĩtu ũyũ. Ũyũ nĩ mũirĩtu wa my sister. No ũyũ niwe mũkũrũ. Na mena brother yake matigĩirwo mami. Marĩ erĩ rĩu mamu wathire me twana tũnini. Rĩu ona thaa ici my sister ndoikaniĩtirwo cũcũ. To mũirĩtu ena mwana. Mũirĩtu ena mwana. Alright. Rĩu mũirĩtu nĩ wa your sister? Virginia Nyambura. Virginia Nyambura. No ũririkane mũndũ ũgwĩtwo your sister ũrĩa ahanaga athire aigana atĩa? Athire arĩ athire we ũigana atĩa? We niwe warĩ mũkũrũ? Niĩ ndarĩ mũkũrũ. Ngwĩciria ũguo tũbuatanĩte twĩ my brother ũcio rapacire last year mweri wa 7. Ngwĩciria twarĩ a gũciaranĩrĩrwo. Alright. Your sister ina twana tũigana your sister ũcio ũrĩte? Atigĩire mami ciana 2, mũirĩtu ũyũ na hena mwanake ũkinyĩtio onake mĩaka kĩbaũ na agĩthiĩ na ciana ingĩ 2. Nĩ harĩ na kaboy karĩo kanene karĩo na mĩaka 5. Kaboy? Na kairĩtu getagwo Alice Akinyi. Nĩ tuge kau karĩ kĩndũ na mĩaka 3 tondũ nĩguo twĩrĩgaine na my sister. Na your sister? Alright. Ketwarie na mwarĩ wa ithe witũ. My sister? Yes. We mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nkwega. Ngwenda mũcenjanie itĩ. Tondũ nĩrenda kũmuona. Alright. Ũhoro waku? Mwega. Ndenda tũririkanie marĩtwa maku kũrĩa umĩte na no kũrehe nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ? Nĩtiguo? Okay. Marĩtwa nĩ Lucy Waithĩra. Lucy Waithĩra? Nyumĩte Ndagurĩti mwena wa Kĩrigũ. Na nĩ mami tũretha. Marĩtwa make nĩ Virginia Nyambura. Rĩu kĩrĩa gĩtũmire ngũrehe gũkũ rĩ, tondũ nĩndĩrenda kũmenya rĩrĩ baba wanyu wĩtagwo atĩa? Ũcio mathire nake. Okay, niĩ ndĩmwĩtu thura, ndĩmwĩtu ingĩmuona no ndĩmũmenye. Koguo rĩtwa nĩrĩo tondũ. Rĩtwa no rĩtoĩ. Tata wa ciana? Rĩu tondũ your sister nĩ akĩhikire rĩ, nĩ muoya hikirio no? Rĩu mahinda macio twĩrĩgaine na my sister rĩ. Twakoretwo tũrĩ ageni twĩna mũndũ ũcio. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, ona ndiakorirwo ndamenya hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrire. Nĩ wamuonete? Nĩ ndamuonete. No niĩ thaa ici ndingĩkũhenia atĩ no menye thura. Okay, ti thura ndĩrenda. Rĩtwa?
ritwa nione ndingĩririkana nĩ angweteire ritwa arĩ mũkabira no rĩu niĩ ndingĩmenya etagwo atĩa tondũ mabangĩte nĩ megũka gwakwa Kahawa West na matiakorirwo moka. Koguo we Kahawa West nĩ wĩikarangĩte? Niĩ Kahawa West nĩ njikarangĩte tondũ ndathire 1990. Na wĩikara Kahawa West mwena ũrĩkũ? Njikaraga Kahawa West Kameme kijiji kĩu gĩtagwo Juakari. Juakari? Kamĩtĩ no tũthiĩ magũrũ. Juakari nĩ ndĩkũĩ. Rĩu rĩ mũkĩrena atĩ nĩ megũgĩũka? Makiuga nĩ megũka gũcera no matiaumire mokĩte. Rĩu nĩguo ndacoka kũigua na tata witũ atĩ Nyambura nĩ marathire gĩcagi kĩndũ ta kĩu. Gĩcagi tũtoĩ nĩ gĩcagi kĩrĩkũ. Na mwana wanyu agĩgĩthiĩ athire nau? Rĩu athire na ciana igĩrĩ. He kana atuĩte my brother ũcio wahurũkire getagwo Cyrus Bogwa. Na nĩ aciarĩte kangĩ na mũndũ ũyũ? Nĩ maciarĩte kana kamwe. Getagwo ũ? Alice Akinyi. Alice Akinyi. Alright. Rĩu ngwĩciria hau nĩ haritũ kũmenya ũhoro tondũ mũtiragĩtwĩra baba wao mũthuri ũrĩa wahikĩtie mamu wanyu ũrĩa etagwo. Na ndakwĩrire we mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa? Lucy. Rĩu rĩngĩ tandĩke rĩngĩ. Waithĩra ngĩkwĩra ũthiĩ ũgerie gũtuĩria. No rĩu ndũkĩmenyete nũ. Anyway, ndũgakĩmake. Ndĩrenda o ndagĩka ĩmwe we ũranjĩrorera na gũcokereria ĩmwe kwa ĩmwe ngũririkanie atĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩguo tondũ ndũrĩ hakuhĩ gwĩkwo nyandĩkĩra kiugo bill bill ũgũtũma kiugo bill ũtũme gwĩ 40935 40935 andĩka kiugo tu bill ũtũme gwĩ 40935 hena kang'otore gaku ka 50 50 gagwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo shopping maũndũ maku maikare me chonjo ũhoro wĩgiĩ nduthi ndĩrenda gwĩka rĩu draw ndĩ hakuhĩ gwĩka draw na ngũririkanie ũrĩa ũreka ũraingĩra thĩinĩ wa haulu M-Pesa paybill number 77892 account number caria na mbere ya thĩ mũno no ĩkorwo rĩu nĩyo the most unique ũcoke rĩu wĩkire kĩbaũ gĩaku na akorwo nĩ ũkwenda gwĩkĩra nĩ ũndũ wa pro box ũrekĩra ciringi 40 no account number wambĩrĩrie na kiugo ka nĩ tondũ in the next 2 weeks nĩ tũgũkorwo tũkĩheana pro box mũndũ gwĩtwo Chalo. Thank you. O nĩ wĩokagĩa sawa no rĩu ciringi ici 200 rĩu mũndũ ũrĩa haha ũngĩkorwo agĩqualify no njega tondũ nĩwe wĩna thimũ gũkũ ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩu tũrenda kũnengera mũndũ wa kerĩ na ndakũhe ndagĩka ĩmwe aya magĩtana rĩu tũkorwo tũkĩneana tũthiĩ ũguo nginya andũ mũgwanja ĩkĩra thĩinĩ wa mbeca cia kũigana rĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 ĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 igana ĩkĩra rĩmwe account number andĩka rĩtwa tu Kameme nĩwe ndĩroka kũnengera ndakũhe 3 minutes can save a man can save a woman. Mũndũ gwĩtwo my sister. Yeah? Yes. Ũyũ kĩrĩa you are auntie. Tata wako ũrĩa Kahawa West kĩwanja. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka ĩmwe. Rĩu mamu wanyu nĩ akoretwo agĩetha mwana ũcio wake kana nĩ akoretwo na wendo wa kwenda kuona mwana wake? Tũragaugaga Nyambura nĩ akanyumĩrĩra ũkorwo e muoyo. We wĩiguaga atĩa Nyambura muoyo? Rĩu hau tũtiũĩ tondũ ona wĩtĩkio waku ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Ngoragwo njĩtĩkĩtie muoyo. Hau nĩho ndĩrenda nĩkĩo ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa wĩte Nyambura wanyu. My sister Virginia Nyambura nĩ tũkwendete ona mĩaka ĩyo tũtũrĩte tũtegũkuona twĩtĩkĩtie wĩ muoyo no mũthenya ũmwe no ũgatumĩrĩra tondũ Ngai ena hinya igũrũ rĩa mothe. No mwĩre athire na kana karĩkũ na karĩkũ? Na tondũ wathire na Cyrus Bogwa na Alice Akinyi nĩ tũĩ mũthenya ũmwe no ũgatumĩrĩra ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte. Amen. Amen. Waithĩra? Yes. Ndũkanoge. Netiguo? Na ndakwĩrire tũrutaga tũtegũgwĩtia ona ndurura nĩ njũĩ no tũkona njĩra. Kana nĩ ũnogete?
asa ndi sawa ndukirore kamera ria waririe your mother na umwire we wi guku na ugerie kumu describe ra neguo amenya ni uretha. Okay. Wira waberia maritwa maku. Okay. Maritwa ni Lucy Waithira na niwe mami turetha Virginia Nyambura. Twina wendi muno kumenya kana uri oho huana atia hamwe na brother yakwa Cyrus Bogwa na Esther Akinyi. Leo na nonye ndomere we gwa Kameme kayo ka muingi. Ndo me mwire oguo. Umere we guku na ni wenda kumona. Okay, ndi Kameme TV na tiria mbere riri ni ria keri. Okay, ndi ha ni undu waku. Na ndina wendi wakwa ni ati muthenya umwe ni turicemania o haha Kameme tunyitithanio ringi. Yes. Omwena no medete. Ndimwendete muno. Alright. Yeah. Alright. Kitu kiria mundu ugwitwo tugwika no gari he muthuri uria na he andu aria ndikane mukurino udehere mundu ucio niguo turikie. Alright. Aya, tarode daru toigwe mundu wi haha mundu gwitwo Elizabeth Wabui. Wabui onake thimo yake ahoriri. Uwe akira. Alright. Aciaru ni andu aria one by one maramukira mundu ciringi 200. Nyambura we mwega. Sorry, Elizabeth Wabui we mwega. Ndi mwega muno. Uyu ni mani Nyari urakuhurira. Ni ureciria niki? Ni mani Nyari urakuhurira. Ni ureciria niki? Ni ndiracuku. Ni uracuku. Handu guikitie kindu. Handu guikitie kindu. Na riu ri. Uruta wira uriku? Nduta wira wa kwendia mucere. We wendagiria ku? Kagio. Riu ri. Mbeca urendaga ciaki? Cia kuongerera biashara yakwa turana hindi ndirambirie kwendia. Nika kena stock ya bia cigana? Ata? Kena stock ya bia cigana? Aya ngiri 30 oguo ti kanene. Riu ungienda tukahure boost na bia cigana? Na ta ngiri 4 oguo ni njega. Thiini wa thimo yaku tarora wone hena ciringi 200 na icio ni ciaku na ni twakurathimiria ukuigua atia? Ngukena. Magenete. Niguo mwana witu ni twakurathimithia. Na ni turi ugakorora mucere. Magana mejoro ugua hua. Amen. Thank you so much. Ucio ni mundu gwitwo Wabui na nie ndirenda gutamahinda ndira tuthie mwena uyu ungi na ucio riu ni Wabui na ciringi 200 na ucio ungi nake mundu gwitwo Daniel onake na 200 tutigiti andu atano ndira wigire thiini wa M-Pesa paybill number 757551 account name Kameme amount ikiraigana riu we niwe turoka kunengera tukirikia na andu aya the Hubland Limited guririkanie muthenya wa umuthe mena mugura wa 50 by 100 kuria kuru gwitwo Sagana retwo Sagana Meadows 50 by 100 395,000 igirira ciringi 200 icio ingĩ urihagio ro kahora kwina mai na thitima na rugiri rwa thitima hura namba 0707 177 177 0707 177 177 Ndera wadika kiugo bill ugutuma gwi 40935 andika kiugo bill utume gwi 40935 icio ciaku urekerirwo ni mundu gwitwo Jenga Bomoa ciringi ngiri ingi nenge ciringi 50. Thank you. Duthi ndiakuwe kuheana nduthi riu kindu kirio gwika baingira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name saria namba yaku ya mwanya muno ucoke wikire haria ciringi 20 ndiakuwe kuhurira andu a nduthi thimo. All right, riu ndiroka kunengera 5 people ciringi 200 magai na jokerie ngatho ndagitari wa kuria Thika Nungari tumwitaga atia Dr. Ngugi na CC wa health ni undu wa gututeithiriria ni ndanyititwo ni kaundu wega tari ni gutheka uratheka Nungari my sister akaburwo ni tukutuku we hona tikifoi agacoka gakorwo ni aria matathia githomo gya guthie thibitari
riu agikirehwo ni agendi mucii na riu na agikirangirwo ndagatwarwo thibitari ndakanywe dawa kumbe ni indikite maguru riu undura twagikire ithuĩ twina kibui witu twakimuthaitha kirega no thigari twakigirira agitwarwo ni thigari kia hinya no undu uria wangenirie ni ati ni athondekirwo na athondekwo ni acokirie ngatho muno ni aiguire wega muno atiga ruo undu uria ingenda kuga ni ati agikorwo inywe muri a witikia ucio ni wega mugatiga kurazimisha mundu tondu ni hari ngari no ngari yaigitwo hau ati oyo atwarwo athia hitho ndaiguaga ati mundu athia akahithwo ugacokio wahona kana wi mukuo riu my sister matingia kimwikirio uguo tono tungia na ni ameria kimera andu ajanjo no megutwetha kuria tuguthii koguo na ni ngumera de mahemukana matikamuiye mareke ahone ni agacoka githomo ahona na magigeria mamuoe ni nie nao. Thank you Mheshimiwa Nogari ni tondu wa kudeithiria turute wira ucio na Dr. Ngugi Ngai amurathime uri ukoragwo arugamiriire Thika level 5 ni level 5 thank you so much na Jenny ahone na enu muthondekere she had no option na kumucokia thibitari aka decide kana eguthie kia wega kana nginyari na ruo kana oguo kia hinya na guo akiri na ruo eno wakionire anyway riu ni twacokereria ndeto. All right twina mundu wi haha mundu ugwitwo mukurino wi haha mwanake wi haha ndirenda wikare mutumia uyu aukire uyu aya ndirenda uyu mwanake aikare thi. All right na ugari maundu mari andu monaga ni maundu maritu muno anyway na ni thengiu ni tondu wa thigari icio cia kuria Gatuku ciarutire wira mwega. All right na andu aitura ria Gatuku makinyitanira na njira nene muno moigite egutwarwo kia hinya. Ndugu yangu unaitwa nani? Cyrus Mbugwa. Cyrus Mbugwa. Cyrus Mbugwa, wewe unaishi wapi? Sifonao niko Mombasa Coast. Uko Mombasa Coast? Yeah. Mtwapa. Yeah, no. Mtwapa iko Kilifi County, 003. Yeah. Sasa wewe uliniambia wewe wazazi wako wanaitwa nani na nani? My dad anaitwa William Side Okwach na mama anaitwa Virginia Nyambura Side. Virginia Nyambura Side. Yeah. Na wewe sasa kuna watu wenu ambao umekuwa ukitafuta? Yeah, exactly. Yeah. Tumekuwa tukiongea na wewe unaniambia kuna watu wenu wanatafuta. Yeah, kuna nani na nani? Sister yangu mkubwa. Sister yangu mkubwa tu peke yake. Ndio tumepotelea. Miaka mingapi? Miaka mingi. Nilikuwa mdogo sana so mama it's almost 15 years. Mama alikuwa amekwambia uko na dada? Kuniambia sikuwa. Aliniambia tu nilipojua hiyo ukweli kwamba my sister anatutafuta. So nilipoona hiyo kipindi sasa mamako ajai kukwambia? Ajai niambia lakini haya sasa na sasa uko na miaka mingapi wewe? Sasa niko na 21 years. 21 years. All right. Haya. Na sasa ukipatana na huo sister yako itakuwaje? Hiyo ni kitu kubwa sana, nitakuwa nimeshukuru Mungu sana. Na ni baraka kwa maisha yangu mimi na maisha familia yangu kwa sababu sasa ni mama tu peke yake ndio tuko naye, dada hayuko. Sasa ni mama, so mimi nikutana na sister yangu itakuwa ni baraka kubwa sana kwangu. Yeah. All right. Na baya Nogari banegera Ngai na ini. None tugukirora. All right. Confirm. Okay. Abotigero. Dada hena ciana ciaha. Na sasa leo nikikuletea dada yako itakuwaje? Itakuwa ni furaha kwangu, maana hata mimi nilikuwa maombi yangu nikikuja huko nikutane tu na dada yangu. Hata nyinyi pia nimekuwa nikiwasumbua kwa ajili ya hiyo. Nitakuwa nimeshukuru sana. Kuna huyu uliniambia mama yako namba yako yake ni 07 46 65 46 Yeah. 65 1881 81. Yeah. All right. Mmeongea naye mara ya mwisho lini?
Jana nilipiga simu nikapata dadangu yeye alikuwa ameenda kazini. All right. Sasa tuone kama tutampata. Aya, turetha mundu ugwitwo Virginia Nyambura. Si ni Virginia? Yeah. Nataka uniangalie. Virginia Nyambura. Virginia Nyambura. Ndio mama yako, ndio? Ndio mama yangu. Sasa Virginia Nyambura achukui simu. Sasa nilikuwa nataka nimwambie uko hapa na unatafuta dada yako na aseme adhibitisha majina yake kamili. Ningependa tu usimame. Naonya ndio soke na dhudha. Utasimama tu. Ni ukoro kama wewe. In short, reda tu okuga adwaya meha hamarugamite. Ebu mtazame undugu. Microphone ya unaegere. Aya, nataka umuulize anaitwa nani? Hai. Unaitwa nani? Cyrus Mbugo. Wewe mwambie unaitwa nani? Mimi ndo naitwa Lucy Waithira. Haya, patia naongari microphone sasa uweze. Mkaribie msalimie. Icio nicio ciana iria itorete ciethanite na ndikumenya gitumi kiria giatumire nyina age kwira Mbugua atene ari na kairitu kangi na ndagaria kuhurira nyina wa ciana ici thimu ndaroya no ni ndituagira mundu ni tondu kwiragwo micii ni ndogo na icio ni ciana kuma twitwana tunini. Ebu muulize na ishi wapi? Ndomuulie Ishi wapi? na yoke muulie kama kuna maswali ulikuwa unataka kujua Mbugu unaweza kumuuliza. Mbugu unaweza kuuliza. Hello. Waka pale. Yo. We mwega. Mwana. Leure. Ndera kumanyithia we one manyari urakuhurira muthenya wa Saturday tugacemania haha oire nduthi yaku. No aigua? Haya. Thank you. Kwanyu niko? Kirinyaga. Haya, ugeithia ndo acio akuria Kirinyaga bai. Ngumakethia muno. Haya, tutiguthinda tugikigua uria rakiuga. In short, ucio niwe mundu gwitwo Mbugua. Si umekuwa ukinisumbua unataka Mbugua? Haya, na wewe si umekuwa ukinisumbua ulikuwa unataka kutafuta wazazi wako? I mean, your sister. Yeah. Sasa kama kuna swali yoyote unaweza kumuuliza. Hebu sasa muulize sasa baba yenu alikuwa anaitwa nani? Sasa atakwambia. Hebu muelezee. Okay. Wewe atakuelezea, ni Mbugua atakuelezea, mpatie microphone. Baba yangu alikuwa anaitwa nani? Anaitwa William Sidhe Okwacha. Mbugua uko na miaka mingapi kwa sasa hivi? Niko na 21 years. 21 years. Haya, wewe una miaka hika na kairetu? Mimi niko na 29. 29 years. Yeah. 29 years. Sasa hiyo maneno mengine ulikuwa unataka kujua ya shosho na nini watakuelezea. Huyu sasa ni auntie, mama mmoja na baba mmoja wa sister to your mom, ndo huyo. Sasa si unaona ile siku ambayo ulikuwa unatarajia imefika. Huyu kijana amekuwa na uchungu kwa roho yake, aturite na ruo tondu ndari erwo ni ati kwi muiritu wao. Riu ni hindi amenyete thutha-ini na akiona ake ikinya ria gugwetha. Riu niguo Ngai ekaga, ria gakorwo ni aragwetha na ria gakorwo ni aragwetha database itu nayo gakorwo igitwo wega ni mundu gwitwo producer wakwa Nungari, tugakorwo Ngai agiteithia ati ugakorwo we ni uramwetha na kigakorwo ni aragwetha. O niguo Ngai ekaga. Sasa Mbugua, si maneno imekuwa sawa? Nashukuru. Sasa utasemaje? Sasa nataka uongeleshe mama kwa maana anakuwatch pale. Finally it's a blessing to me. Na hii yote ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Even if hata kama my mama nilificha kwa hizo miaka zote, ni mpango wa Mungu na kuna siri yenyewe inaweza fichika. So mimi nashukuru Mungu sana, siku leo amejibu maombi yangu. My mom too, I think hata confusion yenye my mama ako nayo, akiona msichana wake mkubwa itaisha yote. God atakuwa amerap everything that the devil alikuwa ameplan upon her life. Now I believe everything is fine and I believe that God to live to another level. So me I thank God so much and thank God so much. All right. Aya nae mundu gwitwo Waithira. Oya microphone ndenda waririe mamu wanyu toro ni arakuona. Okay, first nimefurahia kuona brother yangu. Na ni yeye kabisa. Yeah. Nilimwacha akiwa mdogo sana. Kwa hivyo sio imbo. Ni yeye kabisa. Hata macho inasema. So my mom ulinikosea kuongea ukweli. But muongelesha tu na kuona. As long as nimepata brother yangu, hata wewe najua it's been long, sijui saa hizi uko aje. But hata wewe nataka kukuona. Nataka pia kuona sister yangu. Sasa angekuja ni vile tu alikuwa mgonjwa kidogo, angekuja tulikuwa tumepanga chini ya maji. Tulikuwa tumepanga lakini kwa sasa atakuja tu, si ndio? Okay. Haya. Eno nĩ tabarĩra ya Njanjo na ngũririkanie gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Tũracokia ngatho no ngarimo oya tu microphone ĩyo. Ndenda unengere rĩu ũikare nayo na ndenda otu okugweta hotanĩri a mbeca arĩa megũtigarĩte andũ atandatũ. Wa mbere aretwo Anastasia Mwangi 0719 ndikũgeta icio ingĩ. Ũcio ũngĩ nĩ 0745 aretwo mũndũ gwĩtwo Patrick Moirore. Mũndũ ũcio ũngĩ 0725 aretwo Lucy Kamau. Ũcio ũngĩ aretwo Anthony Mwaura 0799 ĩkarĩkia na 06. Ũcio ũngĩ aretwo Karo Migwe 0707. All the congratulations o kila mũndũ ciringi 200,000. Until